Durante toda su existencia, el humano ha dependido del bosque, usándolo como refugio para protegerse, obteniendo madera para construcción y también como fuente de energía. Por eso que el cuidado y el manejo responsable de los bosques es de vital importancia, sobre todo porque es nuestra mejor herramienta contra el cambio climático. Con todos los vegetales, los árboles capturan el CO2 del aire y unen químicamente el carbono que éste contiene junto a la energía solar en sus tejidos en forma de biomasa. 1 metro cúbico de madera almacena el carbono equivalente a 1 tonelada de CO2 y suficiente energía solar como para hacer hervir aproximadamente 15.000 litros de agua. ¿Y qué sucede con el oxígeno? El árbol simplemente lo devuelve a la atmósfera, quedando disponible para nosotros. Este proceso se llama fotosíntesis. Si la madera se descompone en el bosque o si es quemada para la obtención de energía, el carbono se vuelve a unir al oxígeno atmosférico para formar nuevamente CO2. En los dos casos, se devuelve la misma cantidad que fue capturada durante la vida del árbol. El ciclo se cierra. Esto es muy distinto en el caso de los combustibles fósiles. El carbono del petróleo, gas o carbón proviene de enormes depósitos enterrados desde hace milenios bajo la tierra. Tiene que ser transportado por grandes distancias y al quemarse se acumula como CO2 en la atmósfera de nuestro planeta. Este proceso es en gran medida responsable del cambio climático y calentamiento global. Pero si calefaccionamos con biomasa, podemos ayudar a aminorar este proceso. La forma en que cada bosque influye en el clima y el proceso climático depende mucho de este, y está bajo manejo o no, y de cómo se está haciendo. Si observamos un bosque sin manejo, podemos distinguir 3 fases de desarrollo. En la fase de regeneración, emergen nuevos árboles que crecen con gran vitalidad, que luego en la fase adulta almacenan grandes cantidades de CO2. En la tercera fase de vejez o desmoronamiento, el bosque llega a un balance de CO2 y ya no lo secuestra al descomponerse la madera y devolverlo a la atmósfera. El ciclo de CO2 se cierra. Entre los bosques que están capturando y los que están emitiendo se mantiene el balance. Y la cantidad de CO2 almacenado en todo el conjunto se mantiene igual. Esto es muy distinto en un bosque manejado. Este aporta significativamente más en el cuidado del clima. Cuando hay manejo sustentable, el bosque se mantiene en una fase óptima del crecimiento permanente, por lo que secuestra continuamente CO2 del aire. La madera no se descompone en el bosque, sino que es extraída y utilizada para múltiples usos. Podemos elaborar productos de madera que nos ayudan a combatir el cambio climático. Madera para la construcción, pisos, muebles y muchos otros permiten sustituir productos fabricados con materias primas altamente contaminantes e intensivas en energía y con ello emisiones de CO2. La gran ventaja es que en los productos de madera estamos almacenando CO2 y en el caso de muebles y madera de construcción queda almacenado por muchos años. El resto de la biomasa proveniente del bosque como leña, astillas, pellets y desechos de construcción pueden ser usados como combustible en reemplazo del gas, petróleo y parafina, evitando así también las emisiones de CO2 de estos hidrocarburos. El ahorro de emisiones puede ser significativo. Para una casa moderna construida principalmente en madera y con alto estándar de aislación, podríamos calefaccionar la casa durante 70 años solamente con los subproductos que acompañan la obtención de la madera de construcción. Si en la casa usamos 40 metros cúbicos de madera, podríamos generar un ahorro de emisiones de 100 toneladas de CO2. Además, otras 40 toneladas quedan secuestradas en la madera de la casa. Durante el tiempo de vida de la casa, aliviaría a la atmósfera por 140 toneladas de CO2. Esto equivale a las emisiones que generaría un automóvil durante 50 años. Además, al final de la vida útil de la casa, su madera aún puede ser reutilizada para energía o reciclaje. El manejo sustentable de los bosques y propietarios responsables garantizan que de los bosques no se extraiga más madera de la que está creciendo. Gracias a esto, no solo aumentamos el contenido de CO2 en los productos de madera que generamos, sino que también se va acumulando más en nuestros bosques. Países como Austria y Alemania han logrado mantener un aumento sostenido de madera en sus bosques en las últimas décadas. El bosque chileno nos ofrece esta misma oportunidad.
Construir y calefaccionar con madera y subproductos es, por lo tanto, uno de los medios más efectivos de contribuir a evitar el calentamiento global y proteger nuestro clima.